Patala patu le Samoa Entertainment TV mana tamua mai pia ai usi mai al paafonga. Ua whalauno mai le fionga le minstau tu pele fionga ya lau tum ia fo wele seva ai tau fo wul swau. E afu atu le so mua November. U wha winal si tia umo tau o loa tau swau o le pensini o le asii i le valu tesi ma le wha sene i le lita mai le tolu ta la wha tolu i le tolu ta la lima nua le lita. O le kiso le asii tai i le sifuru wha tesi ma le lima sene i le lita mai le tolu ta la ono valu i tolu ta la valu tolu. Male kalasini, le ase ita ili sulfitu tesi male valu sene ili lita, ma ili tolu tala luaiva, ili tolu tala fa fitu sene ili lita. O le se itio le tawal swau mon masino Novema, o lo watangi ai, le fa awau o popolenga o na wafianga ili tawa ili vau Lucia ma Ukraine, o lo fa pia foi, o na fa awau, o na fa tonton wina il fa lapa ptonga o tunuu, o lo ngausia, ma tufa ina le swau ule OPEC Plus, le o fa inga o le swau ngausia, ua avea matulanga wasi ita iai, le tau o le swau ue le ifa mai na maswau ufa maa. O nisi mafuanga ufa popo le seitia o le tau o le swau u mole masina o Novema. Ona o le seitia o le tau o le swau ue Singapore. Sa seitia fo le tau o fla wa inga o le swau u. Ilunga o le masa pape ai ma le pa u le tau o fata wa inga o le tala Samoa nga il tala Amerika. Tau fōl swau u, i pamu penisini ma awa tatu le aso mua le aso tolu sfulo Novema. Penisini e tolu tala ali malua le lita, kiso e tolu tala valu tolu le lita, ma le kalasini e tolu tala fa fitu sene le lita. Amatai fo i le aso mua o Novema, ona toi fa fo i le lua se fulu pa sene, i le tau le tise a company ma pisini si lo tatu o tanu, i le tala ma le lua sene, i le unite, mo le au fai mita cash power. Ai mo mita faitau e tala ono sene le unite. Tala toi tulilo le sulul file mu a le SVSG Samoa Victim Support Group. Tok manga moe popua ngā tia ki te atu i sa wanga i sa moe le nāsalo na lua. Na amata mai le lo maunga lea na malolo ai le po o le aso mua. Ma lausua ni ai na nafi i le vainga i mātua upolu. Ma whaasolo atu i saute i sae i a fio anga tu tala whatai. Mo lato pasi ai no esflui vai au fi ai fale vau whangaloa ti avea sa musu. A maile sa le au muam ti a tele lo topu e malai la ulutongia vai loa la lo manu. Sa le apanga le pā whanga vavau loto whanga ma tofa ai ma tatu fua na po. Peita e pasi le sulu malalo maunga. Ana nafi e wa amata na wha auli. Ai na taufituli lava tala vau la lo maunga ma le sulu e wha asolo atu i fale vau. Matutu ai leisi sulu, mai loa atu ai lau papa tusi ai le sulu le file mu, ta ofisa wanga. Fa awau tamu enga, i tūpulanga o te whalewau e fa au o le sulu, ile i tū malo whangaloa o so atu le mawhai te avea, mo le mawinai ina le amato na pa uifo le timu, i le asolo na lua ai le fa avai vai ai le fa atali mai a whanau, matina sa fa ai tu ala lua le awala, ai alu lava le savalinga fa atopitope mau ule sulu, e ali i malo losi. Ma whao atu ai le fe awul file mui tu malo, wa le pata i le pā, loto whanga, sauno ai le prestenio to manga silniu lina jang. O le wha malo si au, mai le au mātutua, na sanga wha malo sia, ma manui ai le avenga o le sului, i lalo wha malu, ai o le lato talo mai, i le manu o lato maota malawa, na pa i atu tau le amale au tala vōl wha tamo eina o le sulu, anga i atu, tau nuu i le asolo na luana nafi ma tātufu. Ma tofa wha ai le poa na po. Sauno ai sili niu e mana tu ai lava le pese leo lea o ngā sā. Lea nau susu el tina ia Turo Jameson. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Ai o le asolo na tolu le so, lea o le awi ai nu e luas fulvalu mai sa po e utulai lai, sa lani, si uniu, sa le sa tele, sa punawa sa atalo malai malu ta fatafa ma ta utu, vau vai pautasi, sa Leilua tonkonginga, sa angasi umu maninoa mulivai ta fitoala fausanga fusi vai yee
nu usuatia lotu whanga sa tawa, sa napu, masalamumu le malolo ai le poa na nei. O le sulol file mu, o lo ngā lue whaatasia i le Samoa victim, ma le fsosoani whaatupe le UNDP Spotlight, ia whaamuta sa wanga, i tangata umai to tonu o Samoa. Tala whaapopo e silia le lusa fulu ali imta maita i leo leo, whalpuipui o lo whailo lato whaau unga. E le so le portfono le tate i Savalalo, e le ngata ina whaapopo leo leo le mta ngā luenga o leo leo, ai ua moli mawina fo i toi whaapopo leo leo le whalpuipui tāna malala le vaso nei. O lo awa ia ti le fionga komsina o le mta ngā luenga awa pa au longo i tino Filipo. Ai o le sui komsina, o whalpuipui le sunga lei atawa Samuel ua whamsanga, whaapea malo whaalolungia o le so. O le toe tului o leo leo, o le whalpuipui tāna malala ina o lo whaasolo i lunga lea whai upango tā. Ai o tangata o lo tāo fia e whaatalia lato mata upu. O lo numero silia peali ina i lota mai tai pe tai. I polkalame wha solo ma wha awau mo pango tā o pāsia lato wa mio e wha solo ane le ngau singo o loa e tua iai ngā ruenga e tausi ai i lato pe a o ina toi fo i tua pe mangalo. E o mai nea iai pango tā o lo whai lato teo ngā tupe mai o lo ngaosi ma wha tau o lo whaanganga mo le teimie mangalo ai. A sile lus fu leo leo wha popo leo wha au ile so sa no le fionga komsina au longa i tino Filipo o le afa afai ngofia i foi ngā ruenga wha atino al pulenga. Ua mai ama le manuia le fonolo naiva ua wha ingo le Messina Samoa Research Conference le sa tali malo ai le University o Samoa i apia le papa i ngala mai le asolua ono i lua fito o ke topa lua lua tolu o le mautau ave o le nei tau sanga o le tatala lau mau i malamalama Samoa moa tai au. Share your expertise with our future generations. Mai sa whaima au tu o pepa whaatala noa mai sui a wai, ai o le ulu tala e so tanga i a Samoa e au fiai, le o onga, anga nu o Samoa, o le mtafa yoi le ngana Samoa ma le ngana wha Britania, o le soifua maloloina e au fiai ma le mafau o le tupuanga o ingoa Samoa, o la fianga mai o le whakerisiano mai le ngana Samoa, ma le anga nuu o le lava o mea ai, hai a tau e palo tai, ma le whapolkiki, o le whaatupla ia o atina e Samoa, le a fianga o tūlisi te mau ainga o Samoa, ma le anga nuu. Sa awai fo'i e sui mai kurisu o whaatasi a Amelika Samoa, le fionga ai ono ke seta o kinaisa fau olo, le whaatono le Samoan Studies Institute, i Mapusanga, na whai fo ilona saul su enga o whai el ngana Samoa maa ngai whanua. Aini so tala mai la vale fono lea le Messina na tau awalo i atuai e le fionga atu i atua tupua tamasese efi mo lona ainga ta ECOF Nelson Trust le pule melei le Star Mound i Palauli o se mea lofa i le University o Samoa moa na su enga i le lumanai. Pe Samoa Entertainment TV mai e pia. Tato toi whailoa i le aswa tai au le alofa o le atua, soifua.